Bonjour a tout, nou lé sur Kanal Austral, nou lé sur Piment TV, nou lé dan in émisyon i apèl Artiste de la semaine. Ma té sa di ADLS, hein, mé non, ma la di Artiste de la semaine, l'artiste de la semaine, chaque semaine sur Kanal Austral, sur Piment TV, une émission qui reçoit des gens, des artistes, des chanteurs, des musiciens, bref, des artistes qui viennent de La Réunion et puis de l'océan Indien aussi. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un, eh ben, il s'appelle Mathias et son album est là. Il va nous le présenter. Mathias, koman i lé ? Bonjour. Vous allez bien ? Jean-Claude. Bonjour. Lé la, ti lanp, ti lanp. Ti lanp, ti lanp. Ouais. Konmsa i di alor, ti lanp, ti lanp, hein. Comme toujours, hein. Ouais. Mathias, ou fé de la mizik dopi pa mal de tan, mé ou na in ti partikilarité, sé ke ou yèm bien Madagascar. Ben, li lété toujour konmsa. A toujour été konmsa. La Rényon osi, mi yèm, hein. Hein ? La Rényon osi. Hein ? Mé ou shant osi pa mal de morso an rapor avèk Madagascar ? Oui. Hein. É pa tout solman. Ouais. Mé na in lien avèk. Ouais, na in lien. Na lo kab osi, na mon gitar déréglé. Ouais. Ah ouais, parske na in kou, li lé isi. Épi apré, li zoué in morso avèk moin, mé son gitar té pa réglé konm tout le moun. Sa, sé in gitar ou sé ou mèm ki règ out fason ? Sé mon fason amoin. Out fason aou. Adapté, ben. Hein. Adapt ali konmsa, ben, i kontinié. Kontinié. Mathias, si ou lé la zordi, sé pou out album. Hein ? É koman i apèl ? Azako ? Azako. Azako. Hein ? In album de neuf titres. Neuf titres. Neuf titres. Azako, i vé dir koi, hein ? Sé mon bann zansèt. Zansèt ? Ben. Ah bon, hein ? Mi ador ali, alor. Ouais, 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 ouais. Hein, é dan bann morso, nou la vi, hein, dé klip ki pas shé nou, ke nou voi, hein, ou fé bonpé de référans o bann zansèt dan bann morso, hein. Si, ben, parske mi ador, épi mi fé kabaré, mi fé mon sèrvis malbar isi. Ou fé sèrvis malbar tout, alor ? Sèrvis malbar, sèrvis kabaré. Solman, mi mélanz pa lé dé avèk. Mélanz pa lé dé. Non. Hein ? Ah bon, dakor, alor. Na lontan ou fé la mizik, hein ? Na lontan, trè lontan, ben. Trè lontan, hein. La zoué in pé avèk bann Frèr de Sang. La zoué in pé par isi, par la. Ouais, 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 ouais. Mé la promièr foi mi fé in album avèk David Louisin. Ouais, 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 avèk David Louisin, parske ou la fé osi in konpil, ou, sur in morso dan in konpil osi. Respèk mon gayar. Respèk mon gayar, hein. Sa, sété in konpil avèk Jeune Talent. Jeune Talent, hein. Talent. Donk, le promié morso k'ou la mèt sur in vinil, sur in disk, sété se morso-la avèk David Louisin. Avèk, ouais. Hein. Donk, é apré, ou la parti shemin tousèl, konmsa. Avèk li mèm, mé David toujour été la, in pé sur le koté. San li té gingn pa, li di, mon ti sos koul lontan. Ti sos koul lontan. Mé dakor. É donk, sèt album-la, la, neuf titres la, hein, neuf titres ékri par ou, ékri in pé par David, David osi, oui. David osi, oui. Hein, é in pé morso par ou osi ? La plipar, é inn avèk li. In morso avèk David, hein. Épi la mizik osi, parèy, avèk David. La mizik, apré, li aranz osi. Li aranz, hein, hein. Li donn son gou d'sèl. Donn son gou d'sèl, hein, hein. Sèl, de sèl. De sèl. Alor, out bann morso la, hein, out bann mizik k'ou fé la, hein, sé koi konm tip de mizik ? Koman i pé aparant ali ? Parske déza, avèk out kabos k'ou zoué, toultan ou zoué avèk out kabos ? É toultan, lé pa toultan, i zoué avèk le morso wowo. Ouais. É le salèg. Le salèg. Mé le rès, sinon, gitar. La, na ankor in ot gitar, kat fil ankor. Déréglé parèy ? Parèy. Mé koman ou fé pou alé règ ali ou pou konèt konmsa ? La, ni konmsa. É apré, kan ou ariv dan in orkès, k'ou vé zoué ala, out gitar lé déréglé, mé ou lé dan la not mèm. Si, mé i fo li mèt ali dakor avèk moin. Fo mèt ali dakor. Na in travay a fèr avan. Si, apré, si na lorèy mizikal, i trap sa. I trap, i trap, hein. É ou lété koi, ou, in pé séga, in pé maloya, in pé reggae. In pé reggae. In pé reggae osi. Maloya toujour, épi séga, mé David mèm, hein, wowo. Ouais, hein. La fé pas amoin ladan. Ouais, ouais. La mèt lo ti salèg an plas, ouais. Ouais, ouais, ouais. É ou la fé du salèg osi ? Sa, in ti salèg, ouais. In ti salèg dedan. Lekèl sa, salèg dedan ? Wowo, le promié. Wowo, le promié, hein. É wowo, i vé dir koi, hein ? Wowo, sé bé wowo. Wowo, parèy. Ah ouais, i vé dir wowo. Wowo. Wowo, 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 wowo. Na in pé d'èksprésyon malgash konmsa, hein. Sé zèksprésyon, i di, sa, i tradui pa. Non. I tradui pa sa, hein, hein. Apré, le dézièm, Respèk mon gayar, sa nou koné parske sa, bien antandi, lété dan out promié morso k'ou la fé, promié morso, ouais. Promié klip ou la fé. Sé in konpilasyon. Voilà. É apré, Lang Vipèr. Lang vipèr isi, non. Lang vipèr, sé koi sa, hein ? Bé, sa ti koz, voilà. Sa ti koz si ou la, bé, ma lans in mésaz konmsa. Ah ouais, ouais. Na bonpé d'moun i fé bonpé morso sé dèrnié tan, Koz si moin, avèk Ségaël, tout, bin. Tessa la sort in morso osi, La Jalousie, é É aou, na le vot osi, lang vipèr. Non, mé moin lé an maloya. Lang maloya, hein. Na touzour in afèr pou dir dsi. Sa, mé sa i rat pa sa, na touzour, i égzis touzour. Touzour, touzour. Dopi le komansman du monn ziska la fin du monn, nora touzour in moun va ékri ankor, ankor é ankor, ankor dé morso sur... Ah oui, mé la ou travay pa, i koz. Ou travay, i koz. Konm dan la lang la po lo zo mèm. Ouais, dan la lang la po lo zo, hein. É dan tout sé morso la, Azako, hein, parske sé Azako ki lé le neuvième titre de l'album é ki lé osi le nom de l'album. Épi nou dé David ansanm, an duo avèk. É la, sé in morso zot lé an duo ansanm, la, alor. Hein, dakor. L'album lé sorti dopi kan, apépré ? Na 6 moi. 6 moi ? 6 moi. Hein ? I pé rotrouv ali partou ? Si, partou. Partou, hein. É dan lé bak, konm i di ? É dan lé bak partou, ouais. Partou. Avèk David Luzin isi. Avèk David osi, i pé rotrouv ali. Ah, moin isi, mé solman i kontak David. Ouais, ouais. Hein, hein, dakor. É tout sé morso la, ou koné kan lé artis de la semèn la, hein, i parl de ou, bien sir, mé i parl osi de moun i donn aou in ti koudmin. Ah oui. Hein ? Na rienk David, bien na dot ankor. Sé mon bann zanfan osi. Bann zanfan. Oui. Parske out garson sa i zoué avèk ou, li. É mon garson na 15 an, li zoué avèk moin, mon ti fi 10 an. Apré na William, ouais, 11 an. Ouais. Bin, i fé, i aprési konmsa, i tourn ali konmsa. Ouais, ouais. É tout bann la i fé de la mizik. I fé la mizik, la komansé, la fé. Hein. Konm la di, oh, mèt bouz partou, hein. Mèt rod in plas pou fé in CD. Bin, David la rouv lo somin. Ouais, ouais. Sé pou sa moin la fé. Hein, hein. Li la donn amoin lidé isi, li di amoin ladan, fo mèt in gitar, sa, hein. Hein. Apré, moin la komans travay. Moin la di, sé moin sa mèt in gitar déréglé. Hein. Sa di amoin, fé, avoyé. Bin, la avoy konmsa ziska zordi. Ouais. É ziska zordi, ou zoué avèk gitar déréglé. Touzour. Mé kan ou di déréglé la, ou règ ali a out fason, mé toultan parèy. Toultan lé parèy, bin, mi gingn, par égzanp, mi règ ali konmsa, mi gingn fé in ot réglaz ankor avèk, hein. Ah bon ? Sanz ali tout suit. Hein. Ah bon ? Inprésionan. Apré si lo son osi, lo son osi. É sa ou la apri koman ? Bann Madagaskar laba, bann la i fé konmsa ? Non, moin la gard lo kabos. Ouais. In ti kabos isi, in mésyé i travay anba Sin-Pol, lé invalid, hein. Ouais, ouais. É li la vann amoin lo ti kabos. Ma di, alé avèk sa, mi sa fé in son. É avèk lo ti kabos la, pa la règ ali mon fason, ma la pran lo gitar, ma la règ dési lo kabos. Ah. É la ni lo stil koman. Ah, dakor, alor. É sak foi in moun i zoué si mon ti kabos la, li vé pi largé. Ah. É dan tout sa, kèl klip ou néna, hein, dan Respèk mon gayar, Respèk mon gayar. Hein ? Apré, na Zansèt. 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 Nou gard in ti kou Zansèt ? Ah oui. Lé bon ? Hein ? Avèk plézir. Lé bon, alor. Ni la fine kal sa, nou mèt in ti kou lo klip Zansèt, apré nou rovien tout suit. Banna la pa di anou, nout bann zansèt lété dou. O dou konm kosa, konm do mièl dovan Bondié. Bondié kisa sa, ali mèm mon limièr préféré. Préféré pou kosa, parske li donn la santé. Banna la pa di anou, nout bann zansèt lété dou. O dou konm kosa, konm do mièl dovan Bondié. Bondié kisa sa, ali mèm mon limièr préféré. Préféré pou kosa, parske li donn la santé. Zouk la, banna, zouk la. Zouk la, banna, zouk la. Ti lolo, ti lélé, ti lala. Lay, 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 é sa. Ti lolo, ti lélé, ti lala. Lay, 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 é sa. 6 èr pankor soné, bann zanimo lé fini paré. Paré pou kosa, pou koup dovan zansèt. Zansèt kisa sa, ali mèm i fé lèv kabaré. Kabaré pou kosa, vien oir, ta mié konprann. Zouk la, banna, zouk la. Santana. Afrikin, Komorien, bien manzé, malgash, Afrikin, Komorien, bien manzé, malgash, Afrikin, Komorien, bien vini, malgash, Afrikin, Komorien. Ann mézou. Souk la bana, souk la. Souk la bana, souk la. Ti lolo, ti lélé, ti lala. Lay, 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 é sa. Banna la pa di anou, nout bann zansèt lété dou, lété dou, lété dou. Dou konm do mièl. Dou konm do mièl. Dou konm do mièl. Mathias avèk Zansèt. Zansèt. Zansèt ou mon zansèt ? Zansèt. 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 Li èm sa, li ador. Hein. Mé sa lé tipikman malgash, sa, le culte des ancêtres. É pa rienk malgash, malbar osi. Malbar osi ? Ah oui. Malbar osi fé toujour référans o zansèt dan la religion. Anfin, moin pa tro, tro malbar, donk sé pou sa ke mi poz la késtion. Koman ou lé pa malbar ? Ah, moin, mi na rienk la po malbar, shové malbar. Apré, mi koné pa tro. Hein, mé bon, eskiz amoin. Mé Sanblani, ou koné ? Oui, Sanblani, mi koné. Bin, ah, mé kan té pti. Apré, pi, la pi fé. Bin, apré, moin la parti légliz apré. Bin, voilà. Bref. An tou ka, in pakèt morso dési out album la, avèk dé mizisien osi, oubien sinon, tout sé mizisien de studio avèk David laba. Amoin mèm, amoin èk David. Ah, avèk David ? David, tout sé, ah, oui, avèk David. David. Hein ? Lé gitar, moin mèm, é Ali avèk moin, tout. Apré, le rès, sé David ki fé, ki mèt le truk dési. Épi le bann zanfan isi. Ouais, bann marmay osi. Oui. Hein, ouais, ouais. Anrozistré toujour laba shé David à Saint-Paul, alor ? I shanj pa in lékip i gingn, hein. I shanj pa in lékip i gingn, bien antandi. Voilà. Konbien d'tan la pran pou fé lalbom ? Lalbom, la pran in an omoin. In an. In an pou fé lalbom a pé pré. Hein ? Hein, hein. Lé bon, alor. Donk, ou na nèf morso, pran in moi par morso, prèsk. Non, mé i fo pa alé tro vit. Non, fo pa alé tro vit, ou na rézon, fo pa alé tro vit, hein. Dakor, alor, Mathias, hein, Mathias. Mathias. Ou apèl aou konmsa, Mathias ? Le nom mon garson, épi le nom le group. Ah, sé vré. Ah, moin, sé Johnny, moin, Johnny. Sé vré. Mé apré, tout le moun i apèl aou Mathias, donk i apèl aou le nom de garson. I apèl amoin le nom de garson, mé le garson na in dézièm nom, Étienne. Ah bon, dakor, alor. Bin la, moin, dopi talèr, mi apèl aou Mathias, é oua son garson i apèl Mathias. Mé sé le group i apèl le group Mathias. Sé le group, apré le ti snack isi, le ti bar. Le ti bar ? I apèl Mathias mèm. Ah bon ? Tout i apèl Mathias, alor ? Lasosiasion Maloya Mathias mèm. Tout Mathias mèm, alor. Ti bar la, sé Trois-Bassins. Trois-Bassins ? Oui. Hein, fasil a trouvé ? É lé zis koté kolèz, ant kolèz é lisé. Ah bon, dakor. Bin, na mont in ti kou proshèn foi la, banna alé oir in kou le bar Mathias. Pi i fé kui manzé isi. Hein. Bin, bon, proshèn foi, vien fé kui in pé manzé pou nou osi, alor. Ah, i tard pa, hein. I tard pa. Lé bon. Fini la. Oh. La fini manzé. La fini manzé èk nou. Bin, voilà. Donk, in album, nèf tit, pé retrouvé partou aktièlman, dan lé bak, hein. Sinon, koman ou fé, in kontak mèm oubien in niméro de téléfone, David mèm ? David mèm. David mèm. Ah, moin osi, mi rapèl pi, moin, niméro David, ou koné ankor son niméro par kèr ? Par kèr, non. 611 811, non ? Sé sa, David ? David osi, lot koté laba, hein ? 06 92 611 811, si kèlkin la bezoin lalbom. Lalbom, oui. Lé bon ? Ok, alor. É, koné, mé la, di amoin talèr la, hein, konmsa, lès pa ou alé. Donk, ou fé pa in ti morso, in ti a capella, d'in morso konmsa, de tout album. In ti morso, ti morso konmsa, vit fé. Vit fé, mé bien fé. Bien la, voilà. Oh, mi yèm mon malgasé, mi yèm mon kabaré. Oh, domoun la tourn la lang si moin, la di mi fé ninport koué. Oh, mi yèm mon malgasé, mi yèm mon kabaré. Oh, domoun la tourn la lang si moin, la di mi fé ninport koué. Wo, wo. Wé, wé. Wo, wo. Wé, wé. Tank li té prézan, pèrsone kritik pa moin. Zafèr la rivé oté, li lé konm in fèy vakoi. I koup troi koté la. Ah, lé konmsa. Dakor. Wo, wo, promié tit de lalbom, sa, hein ? Lé bon, alor. Bientôt, fo voir ali an clip. An clip. Ah, super, alor. Bin, nou sera le promié a konèt. Ah oui. Bien sûr, sur Kanal Austral, sur Piment TV. Toujours, ouais. Mèrsi bien, Mathias. Mèrsi déza, Jean-Claude. É Niela. avèk le teknisien laba. Richard, lot koté laba. Richard, avèk, in gran big up pou Kanal Austral, Piment TV. Dakor. Tienbo konmsa. Lé bon, Mathias. Mèrsi bien. Lé bon. Ok, alor. Ok, bin, zordi, lavé d'moun osi dan studio, lavé osi Bernard Mayos de lot koté. David Louisin, bien antandi, lot koté, i marsh pa, zot lé toultan ansanm osi, zot, in. Ali, défoi, mi voi li shant pou Nounous. Ah. Nounous. Nounous, shant pou Nounous, li, bin. Ok, Mathias, mèrsi bien. Nou artrouv la proshèn foi. Alé, parèy, mèrsi azot osi. Lé bon. Bin, nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine.